Największym problemem w tym ciągniku to był wycieki z układu hydraulicznego, poduszka zawieszenia kabiny, no praktycznie przyświecimy, no ale to jest tutaj poobrywane. Brak troszeczkę elementu, no bo brakuje tutaj dosyć sporego fragmentu, gdzieś to już poleciało wcześniej w silnik. Witam serdecznie wszystkich z warsztatu firmy Korbanek w Tarnowie Podgórnym. Ciągniki Fendt. Mamy tutaj dwa, właściwie trzy, bo tam jeszcze jeden stoi, Massey, który no już jest tutaj w zasadzie skończony. Jeszcze to trzeba go potestować. Przy Masseyu to jest ten Massey, którym był tutaj robiony jakiś wymieniany silnik i dosyć długo czekaliśmy i w sumie się nie doczekaliśmy za Głowicą, no bo Głowica, tak dostawca przesuwał termin co miesiąc, to nowy termin. No i tak tutaj problemy z dostępnością części niestety występują. I ostatecznie została stara Głowica, która była zregenerowana, no bo tutaj nowa ma być podobno w maju, ale to tylko podobno, bo tych terminów podobno też było kilka. Ale wracając do tutaj ciągnika Fendt 820, bo dzisiaj tu o nim chciałbym trochę opowiedzieć. Tam jeszcze może później krótko wspomnimy o tym większym ciągniczku, ale 820 z roku 2010, czyli 13 lat ciągniczek, no pewnie liczmy tak realnie 12 lat w użytkowaniu. Przebieg to jest 11 tysięcy z jakimś tam małym haczykiem, no, czyli tak powiedzmy plus minus niecałe 1000 godzin rocznie. No i to jest taki realny chyba przebieg. Klient kupił ten ciągnik używany, bodajże mówił, że 2 lata temu, chyba 2 lata go użytkuje, no ale tutaj w końcu stwierdził, że jednak trzeba by go oddać do warsztatu. Z dosyć daleka przyjechał, bo z Podłasku, także kawałek drogi do nas było, no ale przy okazji dwa ciągniki w zasadzie hurtem załadowane na samochód, bo już jest 400, ale to w następnym filmie o 400 też opowiemy. Ale tutaj ta 820, generalnie klient, największym problemem w tym ciągniku to był wycieki z układu hydraulicznego, tutaj w okolicy głównego bloku zaworowego. No ale okazało się, że to nie tylko wycieki z hydrauliki, bo także z układu ogrzewania, czyli tam chłodzenia, ale ogrzewania kabiny. Tu już teraz jest częściowo, jakby tutaj widać przerwę przynajmniej między przewodami od ogrzewania, to są dwie rurki do ogrzewania, one idą do tyłu kabiny pod spodem, natomiast z powodu uszkodzonych poduszek, tutaj są wymienione, pokażę stare, no tej przerwy tu już nie było i rurki ocierały, jedna o wsporniczek, druga tam o przewód hydrauliczny. Efekcie taki, że tam powstały takie mikro przetarcia, no i tak sobie tam może nie mocno, ale ten płyn sobie wyciekał. No i tutaj, że tak powiem, jak ciągnik przed wyjazdem na warsztat myliśmy, to tutaj było jedna wielka taka, no kupa, no nie gnoju, ale błota mokrego, czyli ten kurz plus płyn. No i tutaj dosyć dużo tego było. Klient zresztą też mówił, że jak on ten ciągnik kupił, to tu na tym bloku zaworowym było bardzo dużo piachu, takiego no, błota, które tam też gniło, no i to widać efekt, jak mamy tutaj skorodowane rurki, to już jest częściowo co niektóre rzeczy powymieniane, nie szło już pewne rzeczy uszczelnić, bo dosyć mocno skorodowane, na przykład tu pokażę krótce, które tutaj tak to wyglądało, to jest od układu hydraulicznego krótce, które są skorodowane, efekt taki, że już nie szło tego dokręcić w jakiś żaden sposób. Tu już ktoś zresztą próbował wcześniej, nawet chyba przecinakiem. No i to w zasadzie trzeba wymienić te krótce. Ból taki, że trzeba do krótce dobrać gdzieś od innego dostawcy, no bo nawet oryginalnej krótcy nie ma. Przynajmniej w katalogu części te krótce nie występują osobno. Dodatkowo tu mamy ten zawór wymieniony. Tu sobie latarkę położymy. To jest wymieniona ta cewka. Tutaj rurka jedna już jest nowa założona. Następna nowa, ta nowa, no bo tak to niestety kurczę wygląda. I później no nie ma siły, żeby tutaj to na 100% dobrze dokręcić, żeby uszczelnić. Tutaj też zrobiliśmy troszeczkę porządku w układzie hydraulicznym.
Maszyna prawdopodobnie pracowała w jakimś firmie, która tam komunalnym albo przy utrzymaniu ruchu drogowego. I tutaj w tym miejscu, gdzie widać te nowe przewody i zaślepki, to były wyprowadzone takie krótkie rurki szybko z łączami, czyli miał boczne wyjście hydrauliki. Tutaj nie z przodu, bo to jest podłączone, jedne były pod przód podłączone, jedne pod tylne wyjście hydrauliczne, czyli tak jakby była jakaś maszyna z boku dobudowana i tutaj była potrzebna hydraulika z boku, a nie z przodu, więc taką sobie tutaj zrobili wyjścia, nie oryginalne, ale no to też będą funkcjonowało. One tutaj leżą na stoliku, no i tam po prostu to zdemontowaliśmy, no bo to bez sensu, żeby tam to było. No tutaj leży, tutaj w kaście, a jest tak i tak skorodowane też, jest bez sensu, żeby to człowiek. Tu mamy jeden z drążków układu kierowniczego, który też wymienialiśmy, bo też usuwaliśmy luz na zawieszeniu przedniej osi. Tu mamy te stare części, o których przy tym ciągniku tutaj mówiłem, no i tu mamy widać poduszkę zawieszenia kabiny. No praktycznie przyświecimy, no ale to jest tutaj poobrywane, złom kompletny, więc w zasadzie nowe. Tu mamy poduszki tylne, od tylnego zawieszenia pierścienie, tu lejec z przedniej osi. Wszystkie akumulatory olejowo-gazowe niestety są do wymiany i trochę tu się ich nazbierało, ponieważ no, brak ciśnienia to jeszcze idzie uzupełnić, ale jeżeli już jest przeciek oleju na stronę gazową, czyli tutaj pod tym zaworkiem zamiast gazu jest olej, to znaczy, że pękła przepona, no i takie napełnienie na pewno już nic nie da. Mamy przewód powrotny z układzie hydraulicznym. Tak jak widać, przewód jest twardy, więc też tutaj później nie idzie tego 100% uszczelnić. To jest zakład po lewej stronie ciągnika za zbiornikiem oleju hydraulicznego. To już jest tutaj wymienione. Pokażemy dosyć często. No, przy jakimś tam przebiegu niestety trzeba to wymienić, no bo tak jak mówię, to guma się robi twarda, no i później w żaden sposób później nie idzie tego, a tutaj widać, ta guma jest, przewody są elastyczne, idzie to dokręcić, natomiast przy takiej twardej gumie żadna siła tego 100% nie uszczelni, a gdzieś ten olej potem wylatuje. Drugi drążek układu kierowniczego widać, gdyby pewno poprzedni, bo to myślę, że jeszcze przy poprzednim właścicielu ktoś to wymienił wcześniej, te osłony gumowe, to być może by i uratował i nie wyrobiłyby się te przeguby osiowe. Tutaj też mieliśmy już luz. Tutaj akurat powiedzmy osłona gumowa jest ok, ale no i tak luz już tutaj na osi powstał, ponieważ też jak zostanie na jednym przegubie luz i się długo jeździ, to siłą rzeczy niestety wytrzaskuje się dalej. Tak, mamy tutaj tą zardzewiałą cewkę. Tu też zawory. Widać, to było na tym bloku zaworowym. Zaworki blokujące. Gdzie to wszystko jest takie tam dosyć silnie skorodowane. Tutaj mamy stworznie od siłowników układu zawieszenia. Też trzeba było niestety je wymienić. Same łożyska przegubowe, czyli to tak to wyglądało. No i już tutaj nie dałoby rady, bo ten tutaj nawet się tutaj zaciął. Nie do ściągnięcia, ten jest też wyrobiony, więc tutaj, jeżeli są już luzy, no to żeby to skutecznie wyeliminować, no to trzeba niestety było wymienić. Tam widać, będzie za chwileczkę pokażę, turbosprężarka po regeneracji i tutaj widzimy wirnik od turbosprężarki. W zasadzie tutaj klient się aby nie uskarżał na pracę, natomiast no jak przeglądaliśmy, ciągnik przyjechał głównie na ten wyciek i luz z zawieszenia przedniej osi. Natomiast ustaliliśmy z klientem, że przejrzymy ciągnik dokładnie, co by go tam jeszcze bolało. Minimalny luz na turbosprężarce, zresztą wyciek był nieduży oleju, ale był. No i tutaj być może ja tutaj tak postawię, widać na jednej z łopatce brak troszeczkę elementu, no bo brakuje tutaj dosyć sporego fragmentu, gdzieś to już poleciało wcześniej w silnik. No, myślę, że tam nic poważniejszego się nie stało. Natomiast no wiadomo, że taki wirnik zamontowany powtórnie już być nie może.
no bo to jest, może by to się nawet wyważyło w jakiś sposób, ale szkoda roboty, natomiast no, naprawa sprężarki wyszła tam o ponad 200 zł więcej, no bo tyle kosztuje wirnik. Standardowo to taka sprężarka, naprawa sprężarki do tego ciągnika kosztuje od 1300–1500, tutaj chyba wyszło 1600 z groszami. Mamy sprężarkę już zamontowaną po naprawie, także no, troszeczkę tutaj działamy. Dzisiaj akurat mamy tu małą przerwę, ponieważ tutaj na tak nazwane CITO przyjechał ten ciągnik Fendt 926 i tam musimy usunąć wyciek z okolicy miski lowej. Nie jest to duży wyciek, ale no, gdzieś klient chce, żeby jednak tam nie kapało nic. Tam może nawet nie kapało, a pociło się. Natomiast troszeczkę roboty tam przy tym jest. Ale wracając do tego ciągnika, jak widać tutaj te stworznie właśnie są założone nowe. Tu był problem w ogóle z wymontowaniem tego stworznia. No i trzeba było troszeczkę użyć wspomagacza w postaci palnika, żeby to podgrzać. Drążki są nowe, co prawda to jeszcze nie jest poskręcane, bo trzeba będzie jeszcze ustawić zbieżność w ciągniku. Ale patrząc na ten ciągnik, faktycznie lekko nie miał. Podobno w Holandii pracował. Tam jest troszeczkę ostrzejszy klimat chyba, więcej wilgoci. No bo jak widać tej korozji troszeczkę więcej w tym ciągniku jednak jest. No ale to jest właśnie taka ryzyko, jak się kupuje ciągnik gdzieś tam używany, każdą maszynę. To trzeba się liczyć z tym, że no, pewne rzeczy wychodzą, a jak się zacznie rozbierać, to niestety wychodzi coraz więcej, tak jak tutaj mamy widać wymontowaną sprężarkę powietrza, ponieważ no, zbiornik oleju, zbiornik powietrza pełni też funkcję zbiornika oleju. Tu mamy ten zbiornik, on już jest wyczyszczony, ale był cały w środku zasyfiony. Faktem, no pytanie, jak często tam był spuszczany kondensat. Wiadomo, tu jest zawsze taki zawór, który należy okresowo, a najlepiej praktycznie codziennie troszeczkę go tam upuścić, żeby tego syfu się nie zbierało. Jak to się troszeczkę zaniedba, no to potem ten cały syf idzie do zaworów hamulcowych. No i nie zawsze te hamulce działają tak jak powinny. Zresztą tutaj też taka była uwaga, że hamulce trzeba by sprawdzić, ponieważ nie zawsze to jest współgra układ hamulcowy ciągnika z układem hamulcowym przyczepy. Jedno jest pewne, że gniazda są założone odwrotnie, żółte jest po lewej, czerwone powinno być po prawej, ale to jest tylko kwestia taka, że jak to się tam przyzwyczaja i przewody się krzyżują, ale tu jeszcze trzeba będzie ustawić jednak dźwignię na sterowania zaworu, bo generalnie pneumatyka działa i tu nie ma jakby większych zastrzeżeń, natomiast no faktycznie, że tutaj ciągnik jakby troszeczkę wcześniej hamuje od przyczep, a tak nie powinno być, bo wiadomo, że jeżeli się jedzie z dużym ładunkiem, zwłaszcza z dużym ładunkiem i przy dosyć dużej prędkości ciągnik zahamuje wcześniej niż przyczepy, no to się może to skończyć naprawdę dosyć tragicznie i to takie niestety historia przypadki zna, gdzie przyczepy położyły ciągnik na drodze, no i do nieszczęścia potem niewiele trzeba. Tu jeszcze mamy do wymiany tuleje gumowe, zawieszenia przekładni. Tu już jest nowa tulej przygotowana. O. Jest nowa tulejka, natomiast no, stara jeszcze jest niewymontowana, ale mówię, no przerwa dzisiaj akurat, bo tamten ciągnik dosyć pilny i wszystkie trzeba będzie wymienić, ponieważ no, są one tutaj wyczaskane, to też wpływa na skrzynię przekładni Vario, natomiast później się też pojawia wyciek oleju tutaj w tym miejscu i gdzieś tam ocieknięta skrzynia i to takie, mamy taki tulejek 4 akurat w tej przekładni, po jednej stronie 2, po drugiej 2. Od czego te tulejki się zużywają, to też kwestia, czy przekładnia była skalibrowana, czy nie, czy ona pracuje płynnie. Jeżeli tam występują szarpania, no to o, tu jeszcze jest nieruszone, jak widać, jak to w koło jest, ta guma wychodzi spod tej dużej podkładki, a potem wychodzi, po gumie wychodzi już olej, no i mamy gdzieś tam wszystko ocieknięte. No po co to? No ale też mówię, tutaj klient też właśnie prosił, żeby sprawdzić przekładnię, bo w porównaniu na przykład do tej 400 ta przekładnia pracuje aby tak bardziej agresywnie, czy nie zmienia płynnie kierunku jazdy, no ale to musimy, jak już ciągnik poskładamy, to sprawdzić i zobaczymy, jak to działa.
Tak jak mówię, no sprężarkę akurat daliśmy do naprawy, ona już jest po naprawie. Troszeczkę tutaj niestety, no jak to w tych ciągnikach bywa, nazbiera się troszeczkę tych pieniążków do zapłaty, no ale no klient tu nawet był obejrzeć po rozebraniu częściowym, jak co wygląda, no i w zasadzie mówię, no trudno, trzeba zrobić, no bo ciągnik musi być raczej sprawny. Jak już oddał do warsztatu, to prosiłby, żeby to jednak wyjechało sprawne. No i tak to też będziemy robić, żeby to wszystko chodziło tak, jak powinno chodzić, żeby przez jakiś czas przynajmniej ciągnik posłużył klientowi w normalnych pracach polowych. Co do kosztów, no to tak wstępnie trzeba będzie pewno na ten ciągnik przeznaczyć plus minus niestety 50 000 złotych, z czego no, znaczna większość to jednak będą części, bo to plus minus ponad 30 000 się tu uzbierało, no ale to mówię dokładnie to jeszcze zweryfikujemy już na koniec, co jeszcze, jak się ciągnik uruchomi, co jeszcze by tu ewentualnie trzeba posprawdzać, czy wszystko chodzi tak jak powinno. No, dosyć dużym kosztem jednak było tutaj usunięcie luzów zawieszenia przedniej osi, no i tam takie rzeczy typu elektrozawór przy tym bloku hydraulicznym, naprawa sprężarki powietrza. O, tu leży już sprężarka po naprawie, po regeneracji. Dużym dosyć kosztem są te akumulatory olejowo-gazowe, bo to trzeba tak przyjąć średnio plus minus 2000 za sztukę, no czyli już tutaj jest ponad 8000. Zawieszenie kabiny, następne parę tysięcy, no i tak tu paręset złotych, tu 1000 parę, czyli jak drążek układu kierowniczego jeden, drugi, no i nawet nie wiadomo kiedy i kwota się niestety uzbierała, no i plus koszty robocizny oczywiście, no więc plus minus 50 000 złotych. W sumie powiedzmy nie może aż taką dużą naprawę, no ale niestety my już wpływu na cenę części nie mamy, a części teraz jeszcze troszeczkę podrożały, więc tak jak mówią niektórzy, tanio to już było, teraz będzie tylko drożej. Tymczasem serdecznie dziękuję wszystkim za uwagę. Oczywiście zapraszam do oglądania filmów na naszym kanale i do usłyszenia.